Crispy? Jo. E bëssen Intro. Es fäert awer e bëssen hell, also ech versti bal guer näischt, gell? Super Minecraft hänkt! Ech géif soen, mir maachen einfach elo den Intro a fäerdeg, oder? Ja. Minecraft ass ofgestierzt, Epi. Ech versti guer näischt méi. Hei schwaarz. Dass bäiss nach ëmmer dran, da maache mer einfach elo mol. Also hei si mer no laangem rund engem Highlander an ja stellen ech elo einfach mol Teams vir. Ech sinn hei mam Tim, dee grad dout ass. Ech si erëm hei, ech si erëm hei. Voilà. Ja, Mister Go, Mister Go. Applaus ass net néideg. Hat och kee kritt. Dann Nächst dat zweet Team, Team. iergendeen. Ah maja, dann ass nach den Eismann Luxilux hei. Dann. Crispy! D'Talruna an de Crispy. An dann nach déi zwee Sacheten an Intro ass fäerdeg. Ok, nach eng kuerz Ännerung déi mer hu fir dat ass jiddereen dat och elo matkritt. D'Gastier ass dran, huet awer selwechten Effekt wéi Glistening Melon bei de Wéi grouss Potion. ass d'Map? 720 op 720 Bléck. Wéi vill Chunk? 45 op 45 Chunks. Ok. Dat ass alles. Ja, Sinn ech géif soen, d'Spawnpunkte oder? gutt verdeelt? Déi si gläich. Déi si perfekt verdeelt. Ech sinn opgereegt. Also wann d'Leit sech, wann d'Leit esou spille wéi se, wann d'Leit, Wann d'Leit esou spillen wéi se sech behuelen, dann gewanne mir. Mhm. Ah, deem gleewen ech einfach mol kee Wuert. Ok, dohannen ass einfach emol Glaswand Oh da schon jep, direkt. geet et lass. Sou, du sees wou mer higinn, soss gëtt behaapt ech giff cheaten. Ma mir huelen einfach mol direkt hei Beem. Mhm. Ech hoffen dass es net iergendwéi sou en iergendee Sachet direkt ugräife kënnt. Kéint ech mer bal virstellen. Dat ass eng relativ, am Fong ass et eng relativ gutt Taktik an da probéiert een déi herno nach eng Kéier ze kréien. Bon, ech géif soen dass mer da mol soen dass eist grousst Zil ass fir an den Nether ze kommen. Genau. An am Nether do wäerte mer dann probéieren Potions ze kréien. Genau. An da kucke mer wéi wéi weit mer kommen. Genau. Genau, sou. Also ech hu 6 Saachen an menger Lëscht déi mer am Idealfall elo den éischten Dag kréien, zwar Holz, Iessen, Äppel, Lieder, Bambus an Sand. Okay. Ech géif soen, ee kann sech elo mol op d'Sich maachen no Iessen dann, Ech, oder? ech maache elo schonn, also ech sammele elo mol e puer Steng. Ok, ech sammelen dann nach e bëssen Holz. Nach ee Bam an dann ginn ech op d'Sich no Kéi. Ja. Dat wär mol ganz gutt. Mer Iessen a Lieder op ee Schloe. Ja, also Kéi an, Kéi an Déngens, Kéi an Hinger sinn déi prakteschst. Déieren wou ee ka fannen, Schwäin fënnt ee Fleesch awer dat ass elo net. Reduzéier déi Liewewiesen dach hei net op hir Prakteschkeet, nennt een dat? Sinn och Gefiller. Hei ass Sand. Ah béis. Ech gesinn däin Numm, also ech hoffen ech gesinn den Numm, ech mengen et ass däin. Ja et ass Ech hoffen et ass mäin. Ech hoffen et ass mäin. Kinnt ech op tatsächlech probéieren elo sou en Damage ze maachen ze goen iergendwou. Ah, seet dech kann un offiziellen dat am Ufank. Ja, an net un eis selwer, also ech huelen déi Kou, ok? Dat ass Oh, mei huel du Lust. d'Kou hei, du kleng Nervsau. Meng dat geet duer vu Ja. Sand. Ah, Mm, et gëtt mengen Respektiv kann ech ech däischter, souguer oder? einfach Ja, Bam et gëtt däischter. oder wéi du planzen. Ok, buddele mer eis an, oder? Hei ass direkt eng Schlucht. Maja, solle mer einfach hei mol derlaanscht erof buddelen? Géif soen. An Lo dann komm, mir maache mol eng Base an dann. Also eng buddel du mol, Base ech hei. maache séier Fakelen nach. Wou hues du gebuddelt? Ech hunn hei gebuddelt. Wou? Was hei? Ah. Däischter. Hei, hannert der, hannert der, hannert der, hannert der, hannert der. Gesäis de mech? Ah, okay. Dat ass nach net. Maach mol, plazéier mol eng Fakel, wann s de wëlls. Iergendwou hei. Soll ech zoumaan? Jupp. Sou, dat war jo mol An net kee ze no schlechten kommen. Ufank, dat do. Dat ass an der Rei. Also, et war scho, gi besser Ufäng, mee. Jo, bis op Apple krut mer awer eigentlech alles méi Lieder, dat ass scho mol ganz gutt. Oh, et huet nach ëmmer, nach ëmmer jiddereen voll Liewen. Ok, Fall Damage geholl. Krass. Oh, ech sinn direkt bei der Höhle rauskomm. Ja, Bei sinn ech enger och oder dohi bei der kommen, Höhle. oder? Weess net wéi sécher et hei ass. Awer wéivill Lieder hu mer? Mer kinnten eng Chestplate man. Solle mer Dann also maach eng. eng. Deen dee virgeet hëlt déi dann. Ass nëmme lo séier, soss spawnt schonn erëm. Oh, déi erwëscht se nach un doen hei. Meng Idee, du Okay, dierfs wou dann wou de geet et an d'Höhl? Hei wou deen Dirt ass. Also do ënnen. Ah. Ech haassen Gouf et fir just. dann séier esou eng Trap erofzebauen, dat kréien ech ni hin. Fir dann hei esou op eng Plaz, ah hei geet net gutt esou eng Trap. Merch schéi um Skelett. Mengs de wier hei? Ech weess net, entweder ass et uewen do, mee et ka gutt sinn dass et do ass, well kuerz nodeems mer hei erakomm sinn huet een schonn direkt héieren. Mir kinnten eis allen zwee eng Kéier gläichzäiteg. Nee, mir benotzen awer net deng bëlleg Cheater-Tricker do. Solle mer eralafen oder virsiichteg virgoen? Eralafen, oder? Ok, däi Ris, also deng Verantwortung. Oh merde, wat? Nee, ok, ech gesinn do de Skelett, mir lafen net eran. Ah, fuck. Soss buddel du mol en aneren Tunnel, ech probéieren en hei ze huelen. Weess net op dat wierklech derwäert ass. Maja dofir buddel, et kann och sinn dass mir nach emol op Bedrock ukommen ouni eng Höhl ze fannen, dofir wëll ech d'Chance awer net verschäissen. Buddel du einfach mol weider. Ech sinn hei bei der Schlucht erauskomm. Ah ja, maach dat net, mir ginn Net? ni an den Fiels eran. Wa? Ja, Anscheinend et erëm gëtt ze hell, déi Skelett aner hei. gesinn d'Fakelen. Ah, okay, déi Höhle ass zimmlech blöd. Mir scheren hei och e Skelett, geil. Vläicht ass et dee Oh selwechten. mäi Gott, mega haart, geil. Sou, ech mengen ech hu mäi lo mol hei ofgeblockt. Ech weess wat, ech gi lo einfach iergendwou an eng aner Richtung. Ooh, Cheaty Gravel. Okay, hei geet leider net ganz vill wäit. Ganz vill wäit, genau. Ech scho laang sinn an dëse Land. Oh, de Lil Sascha huet 3 Häerzer verluer. Béis. Okay, dach, hei geet et awer ganz vill wäit. Sharon Soll Space schlafen? glatt, Digga. Schlafe, gell? Schlafen eran. Shit, hei kéint eng Verbindung si mat der anerer Höhle. Ja. Sei, du hues hei, du weess jo, dass de hei Déngens Ah fonnt hues, shit, gell? hei geet an d'Ruine eraus. Dat weess ech. Ech weess alles. Dass de hei Iron fonnt hues. Ja, ja, ech weess, mee ech wollt emol ausliichte fir d'éischt. Ech hunn net genuch Kobbel. Ech war mol, wat kann ech, ech kann der nach 38 Kobbel ginn. Oh ech gesi meng oder hunn ech grad ee, ech ech kann dat net soe gell, ech ech grad ee gesinn. Dat ech mengen et war et wars du een, et wars du een, et wars du mengen ech. Ah mä deen is glatt gell, dat dat nervt mech sou. Ech mengen ech liichten ass séier weider aus. Ah, en Zombie, deem ginn ech fäerdeg. Ech hu mol déi 5 Iron opgeraf. Okay. Ouni Wann s du wëlls, Skelett ze kanns du beginn. hei ënnen also de Wee bei d'Ruin zoumaachen. Hues du scho Kuel fonnt? Also hei ech hu lo Kuel. Oh fuck! Oh An da sou fuck. fuck Mann, fuck fuck fuck. Ech ah mein Gott, dat hei hat ech wierklech missen ophuelen gell. Ech kucke grad erop, du jo ech man hei grad d'Ravine zou an dann gesäis de iwwert mär, ech hunn et nach virdru grad gesinn, Cheaty Gravel. Ech hunn et nach virdru gesot, nach hei ass geféierlechen Cheaty Gravel. Bestëmmt genau deen. Ech wetten et war deen. Ah, mir gi gläich d'Fakelen aus. A virun allem de Kobbel fir hei zouzemaachen. Shit, hei ass eng grouss Höhl. Shit, eng ze grouss Höhl. Hues du Cobblestone? Waart mol, wou bass du grad hei erop gaang? Ech brauch dech hei, ech brauch dech hei. Ech, waart mol, soll mer net dat, Hei, komm dat hei, Iron. oh shit, hei uewen ass och nach. Wat ass? Oh fuck. Pass op, Oh hei ass komm. ganz geféierlech, mä séier, géi nach hei an dee, weider an dee groussen Deel. Oh mäi Gott. Ech maa séier hei zou. Wär cool wa mer hei Tunnel giffen. virdru mécht, dann huet ee keng Steng. Oh ech hunn e Skelett, e Skelett, e Skelett, e Skelett. Solle mer fortlafen oder? Waart mol, also et leeft, et kënnt wahrscheinlech net méi no, gell? Weess et net. An komm, nee do ass ze geféierlech, komm mer grenzen hei of. Komm schnell ofgrenzen, ofgrenzen, et kënnt. Ja grenz du of, ech hunn näischt. Ok, et ass ofgegrenzt. Ok, an do dee loosse mer sinn, dee gesäit einfach ze geféierlech aus. Ech muss mer emol Cobblestone huelen. Wat geet, wou geet et do erop? Ech weess net ob et wäert huet do erop ze goen, sou et ass Waasser am Wee. Lo Skelett kënnt, bass d'am Aarsch. Wou bass de? Ok, ech mengen, jop, hei bass de gaang. Problem ass, ah nee, ok, ah dach, se ass do op d'Schlucht. Oh shit, meng Kamera spënnt. Ech gi ganz dohannen d'Eise sichen. Hei ass nach, hei geet et an eng Höhl mengen ech eran. An ech hu mol dat Eisen hei. Soll ech einfach oppassen dass näischt kënnt oder soll mer dann an d'Höhl goen? Ech giff déi zwee man. Fir d'éischt passe mer op dass näischt kënnt. Hei ass relativ vill Eisen. Wéivill Eisen hunn ech elo erëm? 11. Also mat deem heiten. Wéi? Do well am Uewen ass eben och nach. Ah jo, an hei ass och nach. Ech huele mol nach deen heiten. Een. Dat ass e bësse schäiss bei enger Schlucht, well do ginn d'Quellen heiansdo esou ofgeschnidden, mengen ech. Ah ja. Ok, ech géif soen, dass mer hei eraginn, oder? Ähm, jap. Ech hunn net grad e Skelett héieren, ech, ech weess et wierklech net. An ech kucken eng Kéier vun hei. Ah, hei ass, genau hei, déi Höhl, déi ass hei duerch, vun der Schlucht duerchtrennt ginn. Ee Moment, hei ass, mengen ech, hei war jo nach kee vun eis, oder? Fuck! Fort, fort, fort! Ech weess net vu wou et komm ass, mee fort! Nee, ech mengen, do ass, do ass e Spawner, also ech hunn mengen Cobblestone gesinn a mir waren nëmmen op der Ech hunn anerer Säit. annerhalleft Häerz verluer. Ass do e Spawner? Ech mengen, wann e Skelett-Spawner ass, dat géif sech definitiv lounen. Mir buddelen eis einfach duerch d'Mauer dohin. Muss awer ee vläicht, also ech maa mol hei Ech maan dat einfach mol alleng, géi du mol dat mam Eisen do an uewen droen an alles. Ech kucken mech hei erun ze buddelen. Oh yes, de Lil Sachet. Ooh. Sou schnell an Kanin Eisen. Ech, ech gesinn elo schon den äh, Lil Sachet so, De Miesen, oh mein Gott, what the fuck? Oder? Nee, et ass awer, et ass einfach mengen ech nëmmen eng Mauer hei. Ech weess zwar net wéi dat elo soll gelaf sinn. An do ass näischt hannendru wéi eng Crafting Table oder sou? Do si masseg Fakelen hannendrun. Oder mir sinn awer, wou si mir virdrun hingaang? Also mir hate déi eng Mega Höhl do wou een an durcherneen. d'Ruine Solle erausgesinn mir huet. mol do eragoen, well ech, dann, da kinne mer eventuell eriwwerkommen oder sou. Ja, mee net, dass mengt den Deel wou mer ofgetrennt haten, wou de Skelett war. Moment, ech hat net do gebuddelt. Dach, et kéint jo tatsächlech déi Höhl sinn. Boah, déi éischt Episode ass jo da mol eriwwer. Déi éischt Episode ass, nee, mir maache keng Episoden dës Kéier. Ah, ah ja, stëmmt. Nee, dat ass näischt, dat ass näischt, dat ass näischt. Oh, eng Höhl. Wou? Eisen. Ech, ech, ech weess net grad, ech weess grad guer net wou ech erauskomm si, gell. Ok, hei kann ech erop, hei ass mol an enger Richtung zou. Dat ass liicht ofzegrenzen. Oh, shit, Skelett, shit, shit, ech hu mech verklickt, ech hu mech verklickt! Komm bei mech, komm bei mech. Wéi vill hues verluer? Een Häerz nëmmen. Gutt. Ech, ech hat beim E erwëscht amplaz W. Ah shit, ech héieren Mir hei mussen nach iergendwéi eines do op zou. déi aner Säit kommen, mee ech si lo grad, weess ech weess net genau wou déi aner Déngen ass, also wou eis Base ass. Sinn einfach ze gutt fir dat Ech Spill héieren hei. e Skelett, oh mäi Gott, wat wat huet Dat ass dat? ja fuerchtbar déi Ronn hei. Oh, et sinn nëmme nëmmen nach 3 mat voller Kraaft. Krass. Luxilux, Crispy an Haruna. Tatsächlech déi vun deenen ech et am mannsten erwaart hat. Du kleng Dreckssak. Ah, Lil Sashy, deen neien Titel verteidegt, huet schon am meeschte verluer. Ja. Soll ech emol nach hei ausboanschen an eng aner Richtung, oder? Ah, ech hunn nach Eise fonnt. Wonnerbar. Ech héieren en Zombie grad. Hei si keng Gefor. Mee just dass dass hei wahrscheinlech eng Höhl an der Géigend ass. Fir wor eng Höhl? Nëmmen dass hei an iwwerall vu Skelette wimmelt. An ech sinn erëm an enger Höhl. An ech héieren e Skelett. Hoppala. Oh, Creeper, Creeper, Creeper. Vergiess et. Déi Dénger hu mech genuch gestresst an der Komm Lescht. rop. Schaass dat, wann déi dech op eemol do sou an d'A kucken. Ja, boah, ech huele mol eng voll Rüstung. Wat brauchs du nach? 5, gell? 5 fir den Helm, jop. Hei ass mol eng sou eng Höhl. Was? Déi zwee hunn nach voll Kraaft. Do ass nach Lava, dofir man ech déi heiten zou. Hei héieren ech och iergendwou Waasser. Dat kéinte mer gebrauchen. Hei ass nach Redstone. Ech bauen emol elo, falls mer iergendwéi giffe Level Ja, brauchen. ech probéiere mol den Trick do mat den Entities. Oh, et si 6 Gold gewiescht. Dat ass an der Rei. Ah, Also heiansdo wow. fënns de der just 4. Dat hätten doch roueg kënnen 8 sinn. Et hätten der dierfen, Okay. also. Ech hunn eng Höhl an hei ass d'Spann. Perfekt. Gutt. Na komm nach hier, Bëbee. Kréien ech se do? Hm. Hm. Was? Ech wëll elo hei un eenzeg uerdentlech un déi erukommen. Nee, nee, dat ass Wou einfach bass du nerveg. grad? Wat? Wou bass du? Erëm hei sou bei eiser Entrée. Ok, ech kucks mol eemol. Komm. Oh, Lil Sachet, kuck de Lil Sachet. Komesch, wou si un dat Gold Oh, direkt komme, gell? an ech hunn ee String. Gutt. Sou, An ech ech man fannen der mol d'Höhl nach eng erëm. Iron Pickaxe, ok? Ja. Oh shit, hei gesäit jo geféierlech aus. Ech ginn déi aner Richtung, oder? Ja, Also. also hei wou ech grad si gëllt nëmmen eng Richtung. Hier ass emol nach Lava. Oh, dat hei gesäit gutt aus. Bis net. Okay, hei, hei deelt et sech op. Eis no Gold, mindestens 3. Base, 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 Base. Ech ginn hei mol nach hinner. Hei ass, dat hei ass eng. Ech man hei Sand Ech héieren, drun ass nach ech héieren e Waasser. Slime, ech héieren e Slime. Hm, brauch mer deen. An ech ginn eng Kéier zeréck, well ech muss nach Fakele man. Uh, dat gesäit geféierlech aus. Ganz geféierlech. Ass nach Gold. Ech héier bis elo kee Mob ausser de Slime. Ass ganz geféierlech. Ech huel mol dat. Uh, hei, hei ass Kobbel, ass dat vun. Ah, okay, hei ass meng ech wou ech virdrun eng Kéier war. Ech man hei mol zou. Sou geet se ze wäit uewen. Dat ass hei Sand. Do ass Waasser ënnendrun, ass meng schéi Markéierung. Falls mer herno nach mussen Eemer Ech héieren fëllen. en Zombie hei. Dat hei ass jo mol eng gutt Höhl, muss ech soen. Ok, hei ass de Slime. Oh, ech hunn nach Gold fonnt, ech hunn nach Gold fonnt. Gutt. Also mir hu lo, waart mol, hä? Ech hunn dat eent Gold awer ofge. Ah, dat waren och nach eng Kéier 6. Elo hu mer der 12. Dat heescht, wa wa mer elo nach eng Kéier 4 fannen, da kë dann kënne mer zwee gëllen Äppel. Oh, hei ass hei ass en Dungeon. Welchen? Zombie. Okay. Oh shit, sa kuck mech den Drecksack. Ze huet mer ni een Häerz ofgeholl. Wat? Ze huet mer een Häerz ofgeholl, dee scheiß Zombie. Wéini kréien déi Véien? Was? An ech probéier mol dat Gold nach ze kréien. Op schlicht, pass op, well ech mengen d'Höhl déi verbënnt sech mat denger. Also Zombie. Oh ja, ech mengen. Ech héieren nämlech ganz vill Zombien. Ech bei mir ruckelt grad hefteg. Ech probéiere mol op ech en ausgeschalt, also ech buddele mech dohin. Dat Entrée hei ze huelen hat net geklappt. Ja, ech héieren hei 100.000 Zombien. Ja. Oh, ech, ech gesinn dohannen en Numm, ech gesinn dohannen en Numm. Komm eng Kéier bei mech. Shift Dat ass relativ wäit fort, also nee, net relativ wäit. Egal, Shift. Ech gesinn dohannen een. Dat ass mengen ech e klengen Numm. Dat heescht, ech kéint Lil Sachet Ei zwar. Ech hu lo nach emol, also 12. Fuck, solle mer probéieren en ze huelen? Kuck fir d'éischt erauszefannen ween et ass. Ech kann et net soen, dass probéier eng Kéier bei mech ze kommen, vläit kanns du et Ee gesinn. Moment, sinn nach grad beim Dungeon, ech wollt nach kucken wat hei an den Chests ass. Wann do e gëllenen Apel dran ass, géif scho vill hëllefen. Ech gesi grad net. Gesäis du den Numm awer? Ee Moment, ech maache mer den eng Kéier däischter. Dréck du mol eng Kéier Shift. Ah nee, du hues Shift gedréckt, oder? Ja. Ja, ech gesinn och méi, dass et onméiglech ass. Ech gesinn nëmmen e mini klenge Mir wäissen mussen Ding. eis Beie gruewen, ok? Mir musse probéieren en ze iwwerraschen. Ok, soll ech bei dech kommen oder soll ech mech vun hei aus gruewen? Waart mol, komm mir maachen, wat solle mer maachen? Gesäis du den Numm nach? Ähm, jo. Ech nämlech net méi. Ech gi schnell, ah nee fuck mir hu keng Äppel gell? Nee. Egal mir mir ginn awer schnell bei en oder? Ech giff soen mir ginn Ja. einfach schnell, ech gi lo d'Gold sichen. Oder soll ech dat hei loossen fir dass een et net kritt? Oh ech sinn an enger Höhl gelant. Hues du dech grad Beie gegruewen? Ja ech gruewen an seng Richtung. Ech mengen Okay. d'Höhl ass ausgeliicht. Kéint Okay awer Moment Lava sinn. ech so mer wous de bass da kommen ech bei dech. Wéi soll ech dat erklären? Wou Awer bass du am hin? Zombie Dungeon. Oder ech kommen dech sichen. Wa mer nach, war mol, nee, näischt. Also wann ech war eenzeg esou méi erop gaang bei der Höhe. Ah ech gesinn däin Numm, mir si ganz no beieneen. Bleif einfach mol eng Kéier do. Héiers de mech gruewen? Ja. Pass op, well ech si grad an enger Höhle, net dass du eroffäls hei. Ah. Vun hei, ech gruewe mol vun hei aus bei, ok? Probéier du bei mech ze kommen, gesäis mech? Jop, ech gesinn dech, ok, ech gesinn dech, dat ass gutt, ech weess wous du bass. Ok, ech sinn iwwert der. Ech gesinn den Lach am Plafong. Oh, hei ass nach eng Höhl. An ech hunn hei Cobblestone gesinn. Ass, bass du virdru bei engem Lavaséi iergendwéi e bësse méi Nee, no nee, raus? bass du, du bass elo hoffentlech nees fortgelaf, oder? Ech war grad hei iwwert der. Amen, ech, ech komme Komm bei emol dech. zréck bei den Obsidian. Hei wou de Sand ass. Okay. Ah, do bass du. Ass hei alles sécher? Mee ech ginn hei elo weider. Also sou wäit ech weess ass et do sécher. Okay. Do ass et däischter, oder? Sou wäit ech weess, ja. Gesinn den Numm net méi. Ah, muss wei. Okay, do uewen ass mäi Cobblestone vu virdrun. Dat hei sinn esou spannend Momenter. Do muss mer oppassen, do kéint e Skelett Ech mengen ech hunn erausschéissen. Diamante fonnt, ech sinn mer awer net sécher. Ech hunn Guck mal Diamante hei déi fonnt, ech Lava. hunn Diamante fonnt. Oh genial. Mindestens 4. Ech wetten, ech wetten et sinn der just 4. Äh yes, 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 et sinn der mindestens 5, mindestens 6. Sou, elo ass d'Fro, gi mer zréck oder? Ech mengen, mir ginn zréck, mir ginn zréck, mir mussen zréck goen, dat heiten dierfe mer net maachen. Du bass hei iwwregens an der Cheaty Gravel duerchgelaf, ech hunn dee mol fortgeholl. Oh. Wat solle mer maachen? Solle mer. Oh, pass op, hei ass och nach Cheaty Gravel. Also schnell an eis Base zeréck, probéieren, oder wat solle mer, Shift klicken oder net? Nee, hal Shift gedréckt, well soss kommen si eis elo ugräifen. Elo si schonn eng Kéier während dem Enchanten ëmbruecht ginn. Pass op, hei ass nach Cheaty Gravel iwwert der. Huel dee léiwer fort. Pass op, hei ka vu lénks e Skelett snipen, falls een do ass. Nee, komm schnell. Schnell, da drécke mer déi ganz Zäit Shift. Ech kommen! Fuck, ech ech hunn e mega schlecht Gefill, dass mer elo gläich ëmbruet ginn oder sou. Kéint natierlech och an den Nether goen. Wa mer en Numm lo nemmi weider nemmi gesinn, dann giff ech soen dass mer net dono ginn. An et gëtt extrem schwéier fir se ze fannen an et ass zimlech geféierlech an et ass mega zäitopwänneg. Virun allem wanns de bedenks dass dass et mega riskant ass weess de. Du fënns een an eventuell ass en nach besser ausgerüst an esou. Ah, hei ass méi Sand. Kuck du dass hei näischt kënnt oder sou, ech probéieren währenddeems hei. Ech hat mol Shift gedréckt. Ech maan mol däischter. Ech héieren en Zombie. Och. Ech wetten dass et hei nach net ganz ausgeliicht ass. Hues du Shift gedréckt oder? Jo, ech muss heiansdo lass loossen well. Zwee. Also kuck wierklech op keen Zombie oder iergendwéi. Ja, ech lafen da grad ronderëm. Hei. Schéngt zwar alles sécher ze sinn hei. Ah ja, okay, ech hunn se. Hey, Komm, mir ginn hei. Mir waren nach guer net hei am Dungeon, stëmmt. Soll ech mol nach eng Kéier séier dohinner kucke goen? Oh, ah ja, fuck, mir mussen, mir mussen de Bambus nach wuesse loossen. Wéi, has net genuch geholl? Mee et war just zwee do, soss war näischt an der, an der Géigend. Hues de Sand? Ech hunn, wéi geet et méi, méi schnell op Sand? Wuessen se och op eppes aneres wéi Sand? Et geet och op Dirt. Ja. Ja. Sécher? Jupp. Ech sinn déi Zäit mol op d'Toilette. Ok. So, halen ech grad Shift? Waart mol. Net elo, mee. Ah, fuck man. Elo, halen ech Shift? Ähm, keng Ahnung, ee Moment. Muss dat dach mierken, ob d'Shift-Tast gedréckt ass. Ech gesinn dat nu mol net. Jo, ech hale grad Shift. Ok, ech komm gläich erëm. Ok. Shit! Ech sinn einfach nach stoe bliwwen. Oh fuck. Dee Idiot! Naja, dann sinn ech elo op mech alleng gestallt. Tim. Ja. Du ass einfach an der Höhle hei stoe bliwwen. Du soss mer et wär sécher. Ja ech hunn dat net, dat war mega verstoppt hei e Wee wou si erakomm sinn. Du kanns net einfach an der Höhl stoe bleiwen, do buddelt een sech an. Oh, wéinst hunn ech d'Plaz geséchert a lo deng Saachen hei. Mir waren sou What the gutt elo am fuck, Mann. Gaang. Mir haten dat hei mega easy, also net easy, mee mir haten dat hei, mir hate wierklech Chance fir dat hei ze gewannen, gell? All wéinst denger Blos. Maja, dat do Oh geet mäi dann an Gott. d'Geschicht an als den dëmmsten Doud ever. Du hues de Bongo Nee, nee, iwwertraff. nee, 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 nee. Okay, deen hunn ech sécher net iwwertraff. Ech muss ëmmer esou eng Chest bauen. Oh mäi Gott. Oh freck, dat do war wierklech. Ech weess net. Okay, hei Tim, firwat mëss de déi Aarbecht fir dech nach anzegräifen? Dat dat huet souwisou kee Wäert. Dat huet der bis elo nach net, dat huet der bis elo nach net eng Kéier d'Liewe gerett. Okay, gees einfach eng Kéier schnell, dat ass e bessi schneller elo. Shit. Dat. Du, du sees mer elo alles wat s de mëss. Wat ech maachen? Mhm. Ech stinn hei an ech iwwerleeë grad wat ech soll maachen. Ech waarde Wow, bis datt ech dee schäiss wuesse de Bambus Bambus, wiisst. also. Deen ass nach net gewuess. Ech gi mol. Soll ech Shift gedréckt halen oder wat mengs de? Du bass esou mäi Kapp hei. Looss mol gedréckt, ja. Oh, dat nervt awer. Ech kucke mol mech bei den Dungeon ze buddelen. Also du hues am Fong nach gutt Chance fir dat do ze gewannen, du muss dech, du dierfs der just net op ee goen oder sou. Ja, Mensch wéi Lil Sachet, d'lescht kann ech einfach zréckhale bis zum Schluss. Brauch du wäers op de Toilette an dann kënns de bemol. Ah, ech hunn nach e String fonnt hei an der Chest. Also nach sinn ech net verluer. Ech zielen op dech. Nee, also ech mengen. En huet eng Gromper gedroppt, den Zombie. Net schlecht. Oh mäi Gott, wéi schäiss muss ee si gell? Also ab elo gruewen ech mech all Kéiers ëmmer richteg an. Mee ech si lo scho sou gewinnt vum Boune Schnupser, weess de. Ah, en Zombie gräift dech un, du verléiers en halleft Häerz an regeneréiers de dat direkt erëm. Ass dat ënnerscheet eben en Noob vun engem gudde Spiller. Ech wëll déi Grompereier sammelen. Egal, mir mussen einfach alles maachen fir dass de Lux Lux dat do net gewënnt. Mhm, dass hie momentan deen eenzegen ass dee voll Kraaft huet. Dann zweeter Plaz Hairuna, en halleft verluer, Crispy eent, Lil Sashi ass op, oh, et elo nëmmen nach annerhalleft Häerz fort. Wéi krass, wéi vill Gold hunn déi fonnt? Kleng Sashi op zweeanhalleft Häerz, ech sinn am Fong dee schlechtsten. Oh, mir hu keng Chance méi. Nees gëtt ees Tank Pampers un. Gëff mer de Seed, ech fanne fir dech eraus wou Diamante sinn. Seed ass 2012. Ech wosst et. Wierklech? Ja. Hoppala. What the fuck? Merci. D'Joer ass gläich eriwwer, hunn ech alt geduecht. Ech gleewen der net. Probéier, fënns eis eis Ruin erëm. Lies mer mol den Chat hei wat fir. Ne. Ech wëll deen hei. Ah dat ass sécher iergeppes. Iergeppes wat géint mech geet. Hm, natierlech. Nëmme geschriwwen, dass ech ganz alleng sinn elo. Ass Bambus wiisst net. Waarden ech eng hallef Stonn op de Bambus. Peter, déi Höhl hei, déi ass einfach onendlech grouss. Géi do ran, géi do ran! Ja, okay, dir, ech däerf dech net beaflossen. Maach wat s de wëlls, mee hei ass ganz vill. Ech maachen dech grad erof am Chat. Wierklech? Wat schreifs de? Du kanns der dann duerno am Video ukucken. Hey, den den firwat? Den Eisbär huet gefrot, wien am Nether wier. Ech hu geschriwwen, mir wieren, wann s du eng besser Blos häss. Wat soll ech elo maachen? Ech géif erausgoen an op Bambus. Ech fannen de Wee mol net méi eleng eraus hei. Mee dee muss nach wuessen. Ech sinn nach ëmmer am gaangen déi Höhl ze erfuersche gell. Ech ka jo herno awer erëm fir den fir den Teamfight era gell. Jo vläicht. Merci, ass ganz fein. Mir hat en Dungeon fonnt ouni iergendwelch Këscht. Sei, schreif net esou vill. Frag, wär dat, wär dat där geschitt, gell? Also, ech wär einfach an déi nächst Lava geschitt an, äh, ech wär einfach an déi nächst Lava geschitt. Nee, also gesprongen an dann hat, hat ech selbst. Soll ech dat och maachen? Den Romeo an d'Julia. Keng Blummen oder sou? Mm. Da giff ech op däi Graf leeën. Ok, dat ass, dat ass um Bambus, dat heescht, ech kann net dat. Gutt, dass mer dat in Episode schneiden, soss misst ech hei nach ophuelen, wéi ech eng hallef Stonn eng op de schäiss Bambus waarden. Ja. Pit, so, wann ech lift installéier eppes wou ech dech kann, wou ech där kann nokucken. Ja, an da ginn ech vun engem Zombie ëmbruecht während ech dat maachen. Bambus ass gewuess! Ja! Schreif jo net, schreif net an den Chat, de Bambus ass gewuess. Bambus ass gewuess am Chat! Smiley! Wierklech? Nee, geil. Ah! Du muss ee mech ënnerhalen hei. Ech sinn esou eleng. Sou, wéi mécht elo eng Enchantment? Protection eent op de Schung, gesäis de? Okay. Wann een dru gleeft, geet alles. Ech hunn dru gegleeft. Ausser, jo, pisse goen an einfach an der Höhl stoe bleiwen. Do däerf een net dru gleewen, dass näischt geschitt. Sou, genau, d'Schwäert enchanten. Hunn ech nach e ganzt Schwäert? Wéivill soll ech op d'Schwäert maachen? Also ech hu lo nach 7. Ech giff ee man an dann nach eng, also probéieren Sharpness 1 ze kréien an dann nach eng Kéier Sharpness 1 an dann dr, also probéieren zwou Ëmmer Level 1, oder? Ja, Level 1. Sharpness 1. Base. Sou. Ech probéieren nach e Schwäert ze enchanten. Ja, kann ech nach eppes besseres kréien mat Level 1? Nee, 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 wanns de lo nach eng Kéier Sharpness 1 kriss an nach e puer Levelen, ech weess net wéivill Levelen hues du? 6. Ech mengen dat geet duer, da kanns de Sharpness 2 Schwäert maachen, also an engem Kampf ass dat zimlech. Hm, du pass auf, muss ech dofir sou en Amboss maachen? Ech hunn nach nimools eppes geschafft, ech ginn do net eens, gell? Ja, ja, dat ass an der Ech Du soen gëss der mer wéis du muss maachen. d'Erklärungen. Sharpness 1! Sou, wéi geet dat mat dem Amboss? Hëls en eng Kéier deng Crafting Table an déi 3 iewescht Casen mëss de déi 3 Bléck. Bléck, mhm. Déi 3 ënnescht Casen mëss de normal Eisen. Mhm. An déi ganz an der Mëtt mëss de och normal Eisen. Mhm. Da stellen ech dat dohin, oder? Ja, net iwwert dech. Fällt deen erof? Ja. Kann ech deen op d'Géigner geheien? Kinns de, mee dat ass. Mega coolt Geräisch. Sou, an elo? Lo sinn ech hei dran. Maan ech elo déi zwee Schwäerter do dran? Ja, virum Plus an hannert dem Plus eng Kéier. An da kënne Sharpness 2 eraus. Oh, wéi béis. Dong, dong, dong. Ok, sou verschwannen si. Also Eizba ass fort an den Sachet vum Luxilux. Ooh, ok, lo geet awer lass hei. Lo geet lass. Uiuiuiui. Also wien ass elo alles eraus? Eizba eraus, Lil Team, dat heescht ee Moment, Team Eizba Luxilux ass eraus, jo. Do war en heftege Kampf. Also kleng Sachet ass elo nach dra vun hinnen, oder? Mee wat, de Luxilux ass dout! Oh, naja, ech sinn zefridden. Hien ass och nach dran. Crispy ass esou gutt wéi erleedegt. Kleng Sachet huet nach zimlech vill. D'Aruna huet nach ganz vill. Et tut mir leed, ech war mer eppes z'iessen maachen. Du hues mega eppes verpasst. Hei, ech liesen der vir, ech liesen der vir. Aizba was slain by Lil Sachet, Lil Sachet was slain by Luxilux, Luxilux was slain by Klenge Sachet. Bam! Ech hunn nees Chancen. Wéi Mee. meint heescht de Luxilux an? Den Aizba, dat Team ass eraus, Lil Sachet ass eraus, Klenge Sachet ass elo alleng. Mee de Problem ass, de Klenge Sachet, deem säi Minecraft ass wärend dem Kampf ofgestierzt, heescht dee war kuerz eraus an, ja, si zerstreiden sech mengen ech grad am Mumble doriwwer. Moment, kann, kann ech mat do eragoe fir. Ja, gär einfach mol an Haaptkanal mengen ech sinn se, oder? Wou och ëmmer, keng Ahnung. Am welch Grupp ass lo nach ja de Crispy? Crispy huet nach zweeanhalleft Häerz. Pit, ech wëll de klenge Sachet bludde gesinn, du muss Nerv him mech elo schwéier net an eraus hei aus d'Häerz deem wanderen. Kanal, ech Stress muss net, mech Stress net, konzentréieren, du Stress bass net. disqualifizéiert fir d'anescht deng Zäit, ech bannen dech! Nee, du bass schon aus dem Spill eraus, Merde. Haha. Also war mol den de Crispy ass nach komplett do. Mhm, Also dann Grupp nach an dann nach de zweeanhalleft klenge Häerz. Sachet. An de Tayrona kleng huet awer Tisch nach 9, klenge mir Sachet huet mir sinn nach zu nach. 4, also der. Ja, genau. De Crispy krut Kraaft bäi! Hm, lo gëtt et erëm méi schwiereg. Ech muss endlech mol eng Kéier drun denken op d'Auer ze kucken, wann d'Nuecht ufänkt. Du kanns am Fong och kucke goen. Hehe, owned. Sech ginn ech der et soen wéini et ass, mee ah nee ech weess dat nach vu virdru well ech hunn do erëm op d'Auer gekuckt wou ech nach am Spill. Ah mäi Gott wéi schlecht. Ja, nach en Apel. Gutt. Oh de klenge Sascha huet och nëmmen nach en halleft Häerz fëll. Oh, ech kommen elo, klenge Sachet, hal dech prett. Ja, mee du hues en halleft Häerz manner wéi, een Häerz manner wéi hien. Tja, mécht mir keng Angscht, ech sinn e Mann. Also klenge Sachet schéngt emol senger Ausso no op der Sich no aneren ze sinn, oder? Mengen. Géing ech dee jo vläicht fannen. Soll ech einfach hoffen, dass ech e bessert Schwert hunn an dass ech mech dann op. Oh, hei si Beem ofgehackt. War mir dat virdrun, oder? Wou bass de grad? Oh, dofir. Nee, do steet e Skelett, dat ass kee Spiller. Soll ech der d'Koordinate soen, oder? Also wann s de Richtung Süde gaange bass, da bass de normalerweis awer net dohinner gaangen, wou mär waren. Hei sinn zwou Crafting Tables an hei hänken nach Blieder an der Loft. Dat heescht, ka gutt sinn, dass hei de klenge Sachet grad säin Apel ofgebaut huet, mat Hat deem en de hien, Kraaft hien huet grad en bäikritt. halleft Häerz och nach verluer. Ja, dat ass, ech mengen dat ass och esou. Froe mech net grad ob et vläit awer net méi gescheit ass fir sech zeréckzezéien, wëll wann s du lo e Kampf mat engem anere mëss. Ja, ech weess, wenn zwei sich streiten, freut sich der Dritte. Dat ass erëm de Problem an der momentaner Situatioun, mee ech si keen esou Feichling. Weess, ech hunn nach bal ni een ëmbruecht am Highlander, also en Ah ja, offiziellen. Ah, ech hunn du nees eng hues mech Crafting Table. ëmbruet elo grad. Hues mech net gewarnt, du hues gesot du wäers negaten. Ok, soos de am Fong net, mee bon. Oh, hei ass schon eng Spann, dat ass awer séier gaang. Ah, merci. Ok, dat ass gutt, dass ech dat mam Apel gewaart hunn, well da ass en halleft Häerz fort. Leider kee String. Ah, hei hu mer eng Spann. Ah, komm mol hei, Klengen. Net vun uewen op mech erofsprangen, dat haassen ech. Esou mécht et awer. Ah, gutt, dat feelt en halleft Häerz, mee ech krut awer String. Ah, Oh, dat Creeper, Creeper, Creeper! Ok, een Häerz fort. Ah. Sprinten ass net gaang. Scheiss Tastatur. Du bass gläich mam Heiruna. Du bass erëm am ganz hannen. Ja, Also, esou de Crispy ass motivéiert een säi Kamerod deen nach iwwreg ass. Sou, zwee Feiler hunn ech nach vun engem Skelett, also vun deem engem Skelett deen ech ëmbruecht hat. Dat heescht, Okay. ech duerf enker esou e Schoss ze maachen, dass si mengen ech wär mat Bou a Feil ausgerüst. Ah, ech kann d'Bou nach enchanten. Sou, du has bestëmmt erëm op d'Auer gekuckt, oder? Äh, wat? Was? Oh, shit, ech ginn ugegraff, ech ginn ugegraff, dee klenge Sachet, dee, dee kleng, oh, dee klengen Drecksack do. Ah, ech sinn dout. Tja, dat war et dann. Dee klengen Drecksack do. Pff, Tini war iergendwéi kraaftvoll. Fuck. Bon, hat Kuck, ech ginn ëmmer beim Enchanten ugegraff. Hie huet säin en halleft Häerz verluer. Wat leeft? Ech hunn awer e puer mol op en ageschloen, ausser et wär net registréiert ginn. Was denn? Zwee Stéck, dat ass wahrscheinlech si zwee. Oh jo, Ja. ech gesinn se och hei. Oh, se rennen openeen duer, se rennen openeen duer. Éierlech, wou? The fuck, wou sinn, wou ass de klenge Sachet, wou si Deen där ass hin? op der aner Säit do vun engem Hiwwel. Oh, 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 eng zu Kou engem ass dout, Kou. eng Kou ass Eng dat éischt Kou Affer ass hei. dout, Deen Kou huet ass hei gemengt, oder dat tut dout. ronderëm, iergendee muss seng Potion drénken. Respektiv en eppes aus vun den Aarm ewech huelen. Gitt aus, ech wollt lo pingen fir dass deen een. Ja, Crispy! Hei gëtt e schéine Boukampf gemaach, wéi gesat mat An de der Boukampf. Counterbalance. Ooh, Ooh, de dat ass klenge nach Sascha kee huet eng Diamant Chestplate. Déi huet en net vun eis. Jo, soll ech dech schloen? Nee, okay. Ok, se deelen sech op, dat ass emol taktesch clever hei. Oh, Tayrona wär bei der Lava gefall. Dat do war eng ganz Oh, net duerch brenzleg d'Waasser, Situatioun. Crispy, Crispy, du wäers An dach iergendswann léieren, net duerch d'Waasser. Tayrona gëtt getraff vun engem Pfeil. Tayrona dréint ëm, wëll run un d'Land goen. De Crispy, dee mécht dat taktesch wonnerbar, mee de klenge Sachet huet e gesinn. Uh, do muss Tayrona vun der anerer Säit kommen, fir dem Crispy ze hëllefen. Tayrona ass net mat Zäiten do. Oh, de Crispy ass mengen ech esou gutt wéi erleedegt. De Crispy ass dout, de Crispy ass erleedegt. Lo Tayrona géint Klenge Sachet Tayrona an géint do. Oh, nee, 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 ouni Bou gëtt et schwiereg do Oh, an nach een, runzekommen. an nach Oh, een, et huet an schonn do zwee, ass dräi den, Pfeiler oh, an sech an, stiechen. an do war Oh, et, lo dat zitt et do, och de Bou. an dat do war et. Ah, dat do war et. Fuck. Also Hien huet huet Team just 3 Sachet Häerzer gewonnen. verluer. Ah. Naja, dat war et.